الحمد لله ثم الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله أما بعد فيا عباد الله أوصيكم بتقوى الله وطاعته إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون صدق الله العظيم Muhterem müminler! Caillikniñ tersi olğan ilim sözü aqqınen bilmek, añlamaq manasına kele. Bizlerni yaratqan Rabbimiz bizge yollağan Peyğamberine ilk vahiyde oqu dep emir buyurdı. Onıñ içün insanlıqnıñ ilk muallimi ve terbiyecisi Allah Tealâdır. Oqumaq ve yazmaqnı insanğa Cebrail aleyhisselâm vastasınen o ögretti. Şu sebepten musulmannıñ ilk vazifesi ilim ögrenmek ve özüni caillik çuqurından qurtarıp, dünya ve ahiret saadetini qazanmağa tırışmaqtır. Cenab-ı Allah hutbemniñ başında oquğanım ayette buyurmaqta ki, Ayt, iç bilgenlernen bilmegenler bir olurmı? Dep buyura Allahu Teala. Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm da bir hadis şeriflerinde böyle buyurğan, Bir kimse ilim ögrenmek içün ilimni arzu etip yolğa çıqsa, Allah onı cennetke alıp barğan bir yolğa yöneltir. Onı cennetke alıp baracaq yolnı qolaylaştırır. Melekler de, elbette, qanatlarını ilim ögrenmek istegenniñ rizası içün endirirler. Alim içün köklerdekiler, yerdekiler ve hatta suv içinde olğan balıqlar bağışlav tilerler. Alimniñ çoq ibadet etken kimsege nisbeten üstünligi, aynıñ diger yıldızlardan üstünligi kibidir. Alimler peyğamberleriñ varisleridir, naslednikleridir. Çünki peyğamberler ne bir dinar, ne de bir dirhem miras qaldırmadılar. Yalnız ilimni miras qaldırdılar. Aysa kim onı alsa, nasibini alğan olur, dep buyura Peyğamber Efendimiz. Bir başqa hadis şerifinde Peyğamberimiz buyura, İlim ögrenmek er bir musulman erkek ve qadınğa farzdır. Ahmed bin Hanbel, rahimehullah, aytqan bir sözü bar, Bir insan İlimge ıntılğanı müddetçe alimdir. Artıq menim bilgim maña yeter dep de, ilimni terk etkeni vaqıt caildir. Cailler de ölüler kibiktir, dep buyura. Muhterem musulmanlar, İslâm büyükleri ilimni eki qısımğa ayırğanlar. Birincisi farz-ı ayn, er kezge farz olğan ve alması farz olğan bir ilimdir. Yani mükellef olğan er mümin erkek ve mümin qadın içün ögrenilmesi boyunnıñ borcu olğan ilimdir. Bu musulman nege inanmaq kerek olğanını, farz, vacip ve diger ibadetlerni yerine ketirmek içün olarnıñ nasıl qılınğanını, haram-elalını bilmek demektir. İlimniñ ekinci qısmı ise farz-ı kifayedir. Kifaye, daha evelsi aytqanımız kibi, kâfi olğan, yani bir cemiyetniñ içinde belli şahıslar tarafından yerine ketirilgen bir ilim ise. Yani er kesge o ilimni talap etmek, o ilim, ilimni almaq farz degildir. Bir qısım müminlerniñ bilmesi ve yapmasınen kerek olğan qısım. Bular dinde teren bilgiler ögrenmeknen beraber, cemiyet içün faydalı ve kerekli farqlı ilim ve zenaatlarnı ögrenmek demektir. Matematika, fizika, biologiya, astronomiya, meditsina, yani tıp ilimi, müendislik, qurucılıq, programmirovaniye ve buña oşağan ilimlerni ögrenmek demektir. Muhterem müminler! Balalarımıznıñ eki dünyada da saadetli olmasını istesek, bu dünyada olarğa ve etrafındaki insanlarğa fayda ketirecek zenaat ögretken ve ögretmekten ğayrı, olarğa farz-ı ayn olğan temel din bilgilerini ögretmek, güzel ahlâq ve terbiye vermek kerekmiz. Bu er bir ana-babanıñ mesüliyetidir. Yani balalarımıznı güzel terbiye etmek, olarğa tilimizni, urf-adetlerimizni ve hususan medeniyetimizniñ temeli olğan dinimizniñ esaslarını ögretmek bizim vazifemizdir. Çünki bazı insanlarımızğa bizler öz ana tilimizde bir şeyler sorağanımızda közümizge qara-qara baqalar. Ne cevap bereceklerini bilmeyler. Bizler dualarda, dua merasimlerinde bulunamız. Bir Qulüallah, İhlâs suresini oqu buyurıñız deymiz, adam bilmey. İşte, ana-babanıñ üzerinde olğan bir mesüliyettir, bizler tilimizni, dinimizni, urf-adetlerimizni, medeniyetimizni yani evlâtlarımızla, evlâtlarımızğa aşlatmaq kerekmiz. Künümizde camiler yanında imamlar ve hanım ocalar din dersleri alıp baralar. Artıq biñlerce semetdeşimiz baladan büyügine qadar dinden terence bilgiler ögrenip başladı. Quran oqumağa başladı. Böyle derslerge özümiz de barıp, balalarımıznı da yollayıq. Sevaplı işler ögreneyik, yapayıq ve yaqınlarımızğa ögreteyik. Müftiyatımıznıñ Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresiniñ Qalay medresesi çalışmaqtadır. İlim yurtu, anda oğlan ve qız bölüklerinde balalarımız onuncı sınıftan başlap em mektep, em din derslerini üç yıl devamında oqup köreler. Balasını medresede oqutmağa istegen ana-babalar cami imamlarına muracaat ete bilirler. Öz bölgelerinde, öz rayonlarında imamın yanına barıp, bu muracaatta buluna bilirler. Tek din kütmek degil de, umumen cemiyet içün, kelecek içün yapılğan er faydalı iş savaptır. Bunı bilmemiz kerek. Musulman, Peyğamberimiz aytqanı dayın, tezden qıyamet qopacağını bilse de, kene de terek saçqan bir kimsedir. Öyleyse Vatanımız Qırımda biz de birlik olıp çalışmalımız, yañı nesiller terbiye etmelimiz. Quranda İnsan içün ancaq kendiniñ elinen yapqanı vardır. Leysa lil insani illa ma sa'a dep buyura Allahu Teala Quranda. Öyle ise Allahnıñ bergen aqıl, sağlıq ve tınçlıq nimetleriniñ farqında olıp, Oña tayanıp ve işanıp çalışacaqmız ki, ve bir-birimiznen yardımlaşacaqmız ki, kelecegimiz, inşallah, parlaq olur. Allahu Teala öz toprağımızda inkişaf etken cemiyetten ve qullarından eylesin inşallah. Elâ inne ahsenel kelâm ve ablağan nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Bismillâhirrahmânirrahîm. İnned-dîne indellâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamdel kâmilin es-salâtu ves-selâmu alâ rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehâmeti şâni şerefi safiyyihi. Feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmiran, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahime ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahime ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme varda anil arba'atil hulefai seyyidina Ebi Bekrin ve Umar ve Uthman ve Ali zevi's-sıdqi vel-vefai ve anil ensari vel-muhacirin ve't-tabi'in ila yevmil ceza ve an kâffetil mu'minine vel-mu'minat vel-muslimine vel-muslimat el-ahyai minhum vel-emvat bifadlike ve rahmetike inneke semi'un qaribun mucibud-da'vat. İbadallah, İnnallaha ye'muru bil-adli vel-ihsani ve ita'i zil-qurba ve yenha anil-fahşai vel-munkeri vel-bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Ve lezikrullahi ekber. Vallahu ya'lemu ma tesnaun. Oquğanım ayette Allahu Teala buyurmaqta ki, Şübesiz Allah adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, isyan etip zulum işlemekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat verir. Cumañız hayırlı ve mübarek olsun inşallah.